Institutu Siénsia Saúde Dili realiza semináriu nasionál hodi komemora loron FALINTIL ba dala 50 tinan 2025. Fundação da Graça de Deus liuhusi Institutu Siénsia Saúde hamutuk ho Fundasaun Falur Rate Laek realiza semináriu nasionál hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba dala 50 ne'ebé sei monu iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Semináriu nasionál ne'e hala'o iha Eskola Sekundáriu Jerál FINANTIL, Aimutin, Dili, tersa-feira ne'e. Reitór ICS Leão Borges hateten, objetivu husi semináriu ne'e atu relembra fila fali loron FALINTIL nia luta hodi hetan independénsia. Objetivu ohin loron, atividade ida ba ohin loron nian ne'e komemora be loron FALINTIL ninian ba tinan 50. Ne'e mak ita halo atividade aprezentasaun ida-ne'e, servisu hamutuk entre Fundação da Graça Instituto Ciência da Saúde ho Fundasaun Falur Rate Laek ninian. Ita organiza atividade ohin loron ninian, halo semináriu ida ba iha liuliu liga ho parte saúde ninian. Ne'e mak agora daudaun sira halo hela aprezentasaun kona-ba saúde reprodutiva, no mós saúde ambientál ninian. Ne'e atu relembra fila fali loron boot FALINTIL ninian, ne'ebé mak hahú iha 1975, ita-nia forsa defeza nasionál ne'e mosu iha tempu ne'ebá, alkansa ita-nia objetivu ne'e iha 1999, liuhosi konsulta populár ou referendum, ne'ebé mak hala'o iha 30 de Agustus 1999 liubá. Tanba ne'e maka atividade ida-ne'e husi ICS kaer atividade rua, atividade primeiru mak ohin ita hahú ona, halo semináriu nasionál ne'ebé mak ohin realiza iha Eskola FINANTIL. I atividade tuirmai maka Long March. Long March ne'e sei realiza iha dia 20, dia 20 de Agostu. Ne'e sei organiza husi Institutu Siénsia de Saúde. I aleinde ne'e mós atividade refere hetan apoiu másimu husi Prezidente Fundasaun Graça de Deus, Institutu Siénsia da Saúde, ICS Dili. Partisipasaun, tuir informasaun ne'ebé maka ami asesu husi Komisaun Organizadora Nasionál nian ba eventu refere katak sei iha bainakar espesiál sira hotu, inklui mós ita-nia lideransa sira hotu sei partisipa másimu iha atividade refere, inklui mós reprezentante husi universitáriu sira hotu. Estudante FINANTIL Revania Ochi Rangel sente orgullu tanba oradór sira bele fahe ona informasaun kona-ba saúde ambientál no saúde reprodutiva. Ha'u nu'udar estudante FINANTIL, hanesan mós joven ida, ha'u sente orgullu tebes tanba husi parte saúde nian, ou FDTL sira mai fó semináriu ba ohin loron nian, i ajuda tebes ba joven ou estudante sira atu bele aprende liután kona-ba saúde ambientál no saúde reprodutiva. Estuda maka'as para ba oin karik ita timoroan foti timoroan nia, Timor nia naran ba oin. Aleinde semináriu nasionál, Fundação da Graça de Deus, liuhusi Institutu Siénsia Saúde Dili hamutuk ho Fundasaun Falur Rate Laek, iha loron 20 fulan ne'e, sei hala'o mós marsa saudavel hahú husi Rotunda Nicolau Lobato no remata iha Tasi Tolu, Dili.